Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ ананнын бу сарсыардаттан үтүө сонуннары истэн, кэрэ кэпсээннэри истэн, күҥҥүт олус үчүгэйдик, бэртээхэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Уонна аттыбытыгар баар тулалыыр дьоммутун мэлдьи таптыахха, харыстыахха, куруук сыллыы сылдьыахха. Оччоҕуна тулабыт тупсуо, эйгэбит сырдыа. Саха сирин бырайыага Айаана нуучча эбэҥки тылбаасчыта Алиса виртуальнай куолас көмөлөһөөччүгэ холбонно. Таһаарааччы Николай Апросимов эппитинэн үлэ билигин тиэс эрэһиимҥэ барар. Искусственнай интеллект даннай базатын ылынар. Аяна бырайыак «Сделано в России» 2023 премияҕа «Наука и технология» номинацияҕа биһирэммитэ. Бырайыак ааптара этэринэн эбэҥки тылын харыстыырга уонна тыыннаах хааларарга хайаан да цифровизация наада. Информацияны барытын хомуйан мобильнай буоларыгар условия тэрийэн, туттарга боростуой уонна судургу буоларынан хааччыйыллыахтаах. Онтон дьэ иккис сонуммут Горнай улууһуттан кэлэн түһэр. Ол курдук Лонгинов аатынан Атамай нэһилиэгин оҕолоро саҥа бизнес былаһааккаланнылар. Ол курдук Горнай улууһугар Атамайга үөрүүлээх быһыыга-майгыга «Среда возможностей» диэн ааттаах тэриллибит оҕолор бизнес былаһааккаларын арыллыыта буолла. Анал хос саҥа логотиптаах, ыйанар суруктаах, оҕолор баҕаларын учуоттаан ылыллыбыт толору профессиональнай тэрилинэн хааччыллыбыт эбит. Ол иһигэр попкорн, фри оҥорор аппараттар, анал хатарар оһохтор, элбэх функциялаах быысапкалыыр массыына, маникюр уонна баттах оҥорор өҥөлөрү толорор салон тэрилиннэ. Бу бырайыак чэрчитинэн сыл устата оҕолорго өссө даҕаны элбэх үлэ ыытыллыа диэннэр бэлиэтииллэр. Онтон хас биирдии киһи бу сүрүн үлэтин таһынан сөбүлүүр дьарыктаах буоллаҕына, ол инникитин сайдарыгар олус көмөлөһөр уонна бэйэбитигэр ол дьарыкпыт, сөбүлүүр дьарыкпыт үтүөнү уонна үөрүүнү эрэ аҕалар. Бу чааска биһиги баайыы уонна оһуору тиһии туһунан билсиэххэ. Айар куттаах дьон иэйиилэрин ырыа-хоһоон айыытыгар эрэ анаабакка, таҥаһы-сабы тигэн, баайан, ону тэҥэ оһуору тиһэн таһаараллар. Ол курдук Людмила Николаевна Дьокуускай куорат 26 оскуолатын англия тылын үрдүк категориялаах учуутала, иэйиитэ киирдэҕинэ араас моһуоннаах таҥастары баайар уонна эбэҥкилии оһуордаах киэргэллэри тиһэр. Кини этэринэн, таҥаһы сөптөөхтүк таҥныы киһи ис туругун, кини уйулҕатын көрдөрөр. Биһиги билигин иккиэн Людмила Николаевна бэйэтин илиитинэн баайбыт таҥастарын кэтэн олоробут. Бу Мин көрдөхпүнэ испииссэнэн бааллыбыт, бу балааны күрүчүөгүнэн да? Аха, бу күрүчүөгүнэн бааллыбыт. Хыбы саптан, бааллары түргэн, боростуой, ким барар баайан сөп. Ол гынан баран тугун насчет туохха наада били схематыгар хөп түбэһэр гына уһуурдарын. Бу биир коптаны холобура төһө бириэмэ баайаҕын? Бу биир кофтаны чэ бараахата бириэмэбиттэн көрөн икки нэдиэлэҥин. Икки нэдиэлэ бу пончаны холобура уонча хонук баайыахпын сөп. Людмила Николаевна улахан класстарга үөрэнэ сылдьыаҕыттан баайан саҕалаабыт уонна күн бүгүҥҥэ диэри айар үлэтин арахсыспат аргыс оҥостон илдьэ сылдьар. Иллэҥ кэмигэр тугу гынабын диэн уһуну-киэҥи толкуйдуу барбакка, испииссэ, күрүчүөк баар буолла да, күнэ үөрүүлээхтик ааһар. Сап составын дьоннор мээнэ көрбөккө ылаллар дии холобур. Скатывай гынан хаалар дии. Наһаа элбэх үлэттэн тахан скатывай гынан хааллаҕына холобура наһаа хомолтолоох буолар. Ол иһин буллаҕына мин саппын барытын составын наһаа чүрдүк көрөбүн. Кашемир, махер, шерсть составтаах, синтетикалаах ылыаха наада. Төрт бес спицаны байарга обычно түлүк носки байаллар. Эн ол төрт бес спицанын туттаҕын? Туттан. Уратыта диэн крючок киэн арыы кытаанах буолар. Байыта. Байыта. Онтон спица киэнэ свободный буолар, мягкий. Бу байаргар схемаҕын уруһуйдуугун, сурунаҕын дуу, эбэтэр опыттаах киһи быһыытынан өйгөр тутаҕын дуу? Схематын, конечно, бастаан быһыытын таһаатын туохха түһэрэбин кумааҕыга. Онтон дьэ көрөбүн бу быһыы миэхэ барыа ду барымыа ду диэн киһи фигурата араас буолар дии. Ол иһин буоллаана синньэтэр эҥин өттүн көрө сатыгын буоллаа дии холобура. Баайар кэммэр дьиибэ баай иэйии киирэр. Ити буоллаан нууччалыы эттэххэ то ли наваждение курдук. Или образ көстөн кэлэр холобура бу, бу миэхэ наада эбит, маннык баайыахпын наада эбит диэн. Уонна ол идеям өр баҕайы где-то неделю курдук сылдьар төбөбөр. Онтон дьэ онтубун киллэрэбин туохха олоххо. Өр баҕайы маннык байбаххын сырыттахха эбэтэр бисиддаабатахха хайда эрэ туоҕуҥ эрэ тиийбэт курдук буолан хаалар. Хоту дойдуга улааппыт уонна омугунан эбэҥки буолан, санаата иэйиитэ үксүн хоту сир көстүүтүн уонна эбэҥки оһуордарын оҥорорго талаһар эбит. Ону таһынан билиитин хаҥатан араас омуктар муода көрдөрүүлэрин кэтэн көрөр уонна сонун буоллун диэн бэйэ таҥастарыгар кыбытар идэлэммит. Күн наар киһи дууһатыгар баар буолуохтаах. Онтон буланы бу туохпутугар головной убор туу көрдөрөр. Олох эргиирин, бесконечность, олох алҕанан турар диэн. Онтон иккис туохпар, иккис оҥоһукпар бу киистэри икки киис киистэн саҕа оҥорон, оннотон эмиэ бу нагруднай түөскэ кэтиллэр молодежный киэргэл. Хара платье, вечерний платье кэтиэхэ Талба талааннаах айар куттаах дьоммут айан-тутан, кэрэни кэрэхсии тулалыыр эйгэбитин үөрдэ-көтүтэ турдуннар. Мария Дегтярева, Андрей Рукавишников, Алексей Апросимов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги телевидениебит Сахабыт сиригэр сахалыы эйгэлээх сирдэртэн биир бастыҥнара буолар. Ол курдук биһиги ханаалбыт сылтан сыл аайы көрөөччүлэргэ үрдүк таһымнаах чаҕылхай биэриилэри бэлэхтииллэр. Олортон биирдэстэрэ быйыл иккис төгүлүн буолаары турар Күн оһуохайа бырайыак буолар. Биһиэхэ бу чааска бырайыак ааптара Саха Республикатын култууратын уонна үөрэҕириитин туйгуна Сахайта Мойтохонова ыалдьыттыыр үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Аха. Дьэттэн былырыын бастакы күрэхпит буолбута. Быйыл буллаҕына бу көрөөччүлэр сэҥээрэн, сөбүлээн эмиэ иккис төгүлүн ыытыллан эрэр. Бу күрэхпит, бу бырайыакпыт туох санааттан олоххо киирбитэ? Оттон биһиги буолланан түөлбэ оһуокайын утары уонна утары хоһуйуу, импровизация көрүҥүн сайыннараары, сахалыы бу төрүт үҥкүүбүтүн эдэр ыччакка иҥэрээри, уонна бу идэтийбит билигин илдьэ сылдьар оһуокайдьыттар бэйэлэрин бу хайдах кинилэр бу оһуокайдаан бу хайда үүнэн таххыбыттарын хайдах туох ураты ньымалаахтарын иин бу оҕолорго иҥэрдиннэр иҥин диэммит итинник сыаллаах уруктаах кэнчээри ыччаты үтүө үгэскэ үгэскэ уонна иҥэрээрибит тэрийбиппит. Онтон былырыыҥҥы күрэҕи ахтан санаан ааһыахха. Былырыын ким кыайбытай? Былырыын Үөһээ Бүлүүттэн Алиса Иванова кыайбыта. Онтон бу наставникка Сунтаартан Евдокия Захарова кыайбыта. Быйыл буонан уратыта диэн буона онус класс оҕолорго диэн. Барыта бу күрэххэ 70 оҕо. Былырыын 110 оҕо эбит буоллаҕына, быйыл 70 оҕо. Дьонтон бу 70 оҕоттон 25 оҕото күрэххэ кыттар уонна онус эрэ кылаас буолуохтаах ирдэбил быһыытынан. Ирдэбил быһыытынан. Ол курдук оттон былырыын оҕолорбут утары хоһуйууга үөрэммиттэрэ, утары хоһуйуу хайдаҕын этинэн хаанынан билбиттэрэ. Онтон быйыл буоллаҕына онус кылаас оҕолоругар бу инникигэ бу саха фольклорун, саха тылын уус-уран айымньытын, уус-уран эйгэтин кинилэр киэҥ хардыыга ыччат буолан тахсаннар таһааралларыгар дьонно эттэринэн-хааннарынан бэлэм буоллуннар диэммит онус кылаастары бэлэмнээтибит сөп. Онуттан биир уратынан биһиэхэ быйыл биир өссө Арктикатааҕы государственнай культурно искусство института кыттыста. Онон дьэ билигин биһиги бу устудьуоннары кытта эмиэ идэтийбит бу фольклористар устудьуоннары бэйэлэрин опыттарынан эмиэ идэлэригэр эмиэ уһуйуохтара. Кинилэр кинилэри көрө сылдьыахтара, хайдах үөрэтиэххэ сөбүй диэтинэн хаанынан билиэхтэрэ. Ону таһынан музыкальный колледж уонна культура колледжын оҕолоро эмиэ кыттыһыахтара устудьуоннар. Оҕолор эмиэ били былырыыҥҥы курдук анал дьиэҕэ икки нэдиэлэни быһа олорон туох да уларыйыы киирбэт үтүттүтүгэр кинилэр бэс чагда оҕо чэбдигирдэр киинигэр онно икки нэдиэлэ устата сытаннар икки нэдиэлэ устата онно олохтоон олороннор дьарыктаныахтара уонна оттон дьүүллүүр сүбэбит эмиэ уларыйбат уонна тэҥэ наставниктарбыт уларыйаллар гынан баран былырыыҥҥы Күн оһуохайын күрэҕин кыайыылааҕа Евдокия Захарова эмиэ кыттар быйыл. Ээ, кыттар диэн. Кэлэр. Оттон биһи буона былырыын бу алтыс, сэттис, ахсыс кылаас оҕолоругар ыытаммыт күрэхтээн игин ыыппыппыт маҥнай бастакы түһүмэхтээн игин онтон билигин буона баҕалааҕы диэммит хомуйдубут. Баҕалаах оҕолор. Аны манна былырыыҥҥы күрэххэ били туох этэ дии кыттааччы уһуйааччыта дьарыктаабакка кини бу күрэххэ бырайыакка кэлэн баран кинини атын уһуйааччы дьарыктыыр диэн этэ дии. Оннук үтү уларыйыы киирбэт. Барыта итинник хаалар. Онтон сүрүн бириспит быйыл хайдаҕый? Эмиэ уларыйбат. Ол курдук. Бу 25 оҕоттон биир эрэ оҕо кыайыылаах тахсар. Уонна эмиэ 100 000 бирииһи ылар. Көрөөччү биһирэбилин элбэх куолаһы ылбыт оҕо бүөх ылар. Онто сүүрбэ, 15, 15 оннуктара. Дьэ былырыын күрэххэ кыттыбыт оҕолор, былырыын кынакка сылдьыбыт оҕолор кэлээри бөҕөлөрө, баҕалара бөҕө. Оннуттан үчүгэй диэн биһиги бу биир сылы устата тухары ханна тиийдибит даҕаны бу күн оһуохайыгар дьарыктаммыт оҕолор оһуохай күрэҕэр кытта сылдьаллартан олус үөрэбит. Холобур, билигин былырыын холобур 11 улуустан кэлэннэр кыттыбыттара, быйыл эмиэ оннук кэлээри олороллор. Онтон өссө даҕаны икки миэстэ баар диэн истибитим. Олата сайаапканы хомуйуоххутун сөп. Сайаапканы хомуйабыт. Кынакка хүрбэ миэстэ баар. Онтон кыттааччыга икки миэстэ бар. Бу бырайыак иһинэн икки салаа үлэлиир дэтин дии. Ити кынат диэн уонна ити биирбит ханна Итини сырдатаҕын Ити буоллаҕына маннык диэн. Холобур буонна баҕалаах оҕо, кыттыан баҕалаах оҕо бэйэтин хайаапкатын ыыппыта. Ол хайаапканнан биһиги наставниктары кытта үлэҕэ ыытабыт кинилэр 25 оҕону. Онтон 45 оҕо кынакка диэн. Оҕото кынат диэн кинилэр бу оһуохай диэн тугуй, оһуохай хаамыыта хайдаҕый диэннэр идэтийбэтэх, оһуохай эппэт гынан баран баҕалаах оҕолор. Ол курдук итиннэ дьэ миэстэ бөҕө таххан турар. Онон онус эрэ кылаас оҕолорун хомуйабыт. Ата бу икки сыл кэриҥэ оһуохай эйгэтигэр оҕолору уһуйбут, кинилэр кытта үлэлээбит дьон быһыытынан хайдах сыаналаатыгытый? Оҕолор оһуохайы төһө уонна хайдах ылыналлар эбит? Наһаа сэҥээрэллэр, наһаа сөбүлүүллэр, олох уонна этэргэ дылы били баҕатыйаллан эбиллэн-эбиллэн иһэллэр. Оны утары хоһуйуу ити дьиннээх оһука дьикки бэйэтэ утары хоһуйуохтаах буоллаа дии. Иннигинэн утары хоһуйууну тылы-тылы хаамылырга ити сытыары туруорар итерацияны маннык саамылаан маннык тылы хитимнээн таһаарарга оонньуу курдук методика бар. Инньэ гынан кинилэр түргэн баатык ылыналлар, онно тылларын хаппааһа элбиир, уонна бу уус-уран тыл инньэ хайдар. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Хаһан каналга биһиги каналбытыгар тахсарын, хастан тахсарын ханатыахха көрөөччүлэргэ. Аха, ол курдук, оттон бу бастакы туохпут кулун тутар үһүс күнүгэр тахсар уонна финал аһаҕас эпииринэн туохха буолар кулун тутар хэттис күнүгэр. Аан дойду дьахталларын күнүн иннинэ. Нэдиэлэ устата дьэ биһи бу республикабыт олохтоохторо, оһуокайы сэҥээрээччилэр, төрөппүттэр, учууталлар, бу кыттар оҕолор доҕотторо дьэ былырыыҥҥы курдук эмиэ дьэ били телевизоры киэһэ айанны көрүөхпүт. Оннук. Онуттан маннык эттэххэ киһи манна эйэлээх буолар, сахалыы тыыҥҥа уһуйуллар. Оннук. Сахайта Михайловна бүгүн хасырда кэлэн бырайыак туһунан сырдаппыккар, кэпсээбиккэр махтанабыт, күнүн ситиһилээх буоларыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон Таатта улууһун Хара Алдан нэһилиэгэ улуус кииниттэн 14 көс тэйиччи Аллан эбэ үрдүгэр сытар эбит. Манна 200-тэн тахса киһи олорор дьоҕус бөһүөлэк олохтоохторо хас да түмсүүнү иилээн-саҕалаан үлэлэтэллэр эбит. Онон билигин бу чааска аҕа саастаахтар түмсүүлэрин, түбүктэрин уонна сүбэлэрин истиэххэ. Эбээ илиитин сылааһынан айыллыбыт кыбытык тигиилээх Аллан эбээ кэрэтин хоһуйар улахан панно Хара Алдан кулуубугар киирбит киһи хараҕын далыгар сонно тута быраҕыллар. Бу айымньыларыттан тэптэн, Хара Алдан аҕа саастаахтарын түмсүүтэ кэмиттэн кэмигэр мустан, иис-уус киэһэтин тэрийэллэр, сэһэн-сэппэн тэнитэллэр. Ити паннобут кытыытыгар дьэ Хара Алдан айылҕатын, дьэ баайын-дуолун, дьэ туох буолбутун, аспытын барытын көрдөрөр гына кыра-кыра паннолары тигиэхтээхпит. Ол онно бэлэмнэнэбит. Сетка баайыты ааһа оннугу хайааппыт онно буоллаана нэһилиэк бары кыттыбыта уонна туох бубликтары били бааһырбыт солдаттарга диэн уонна бу маннык кээнчэлэри куллукулары уонна маннык пояс баайан ыыппыппыт. Онтон билигин билигин буоллаҕына ол чүбэччи оҥорорго дьаханяан эрэбит аха чүбэччи наада диэбиттэр Харалдан аҕа саастаах олохтоохторо туохха да көхтөөх дьон. Аллан эбэни өҥөйө сытар ураты айылҕалаах чөкө дойду олоҕо араас түмсүү тэрээһининэн сэргэхсийэр. Манна хаалыктаах хаамыыны өрө туталлар, муус барыыта эбэни хаталлар, саас илдьитэ ньургуһуннуун көрсөллөр, итиэннэ бүтүн нэһилиэги хабар литературнай түмсүүгэ ыйга иккитэ хоһоон ырыа кэһиилээх мустан, суруйааччылар күннэрин бэлиэтииллэр, айымньылары ырыталлар, санаа атастаһаллар. Бу түһүлгэни Капиталина Старостина уонна Ульяна Никулина иилээн тэрийэллэр. Эр дьоҥҥо ордук биллэр Аар тайҕа диэн хаһыат редактора Геннадий Бечеряков төрөөбүт күнүгэр ону Байанай ыйынан Кутаа уотун суоһугар диэн кинигэтинэн ыыппыппыт литературнай куруһуок. Ол наһаа табылынна, дьон сэргэ сэҥээрдэ диэн бэйэм сыаналыыбын. Уонна Татьяна Петровна Находкина, прозаик. Кини 70 сааһыгар сыһыараммыт эмиэ улахан тэрээһин ыыппыппыт. Дьэ уонна ол Семен Урупов, инники улахан народнай суруйааччылар киэннэрэ элбэхтэ буолар. Ону библиотека ыытар Библионочь диэнигэр олох активнайдык кыттыбыппыт. Урупов Мотуруоһа туһунан ити наһаа үчүгэй хоһоонноох дьиэ. Ол онон сыаҥка туруоран дьону сэҥээрдибиппит. Туох баар күрэхтэһиилэргэ барытыгар литературнай куруһуок чилиэттэрэ бары кыттабыт. Капиталина Николаевна саха тылыгар уонна литературатыгар үөрэппит оҕото, билигин Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, хас да кинигэ ааптара, көстүбэт эйгэ кистэлэҥ күүстэрин туһунан суруйар Бүөтүр Хара литературнай түмсүү киэн туттуута. Айар үлэ кэпсээтэххэ балай эмэ уонтан тахха буолан баран үһүс кинигэм таҕыста. Ол төһө атыыга баран эрэрин иҥин билбэппин. Сэһэн диэтиҥ дии? Это кыракый сэһэн. Туох. Абаһалаа. Петя оскуолаттан суруйар этэ. Сыалай тэтэрээтэ аҕалан миэхэ туттарар этэ, хоһоонноох, кэпсээннээх да буолар этэ. Оччолорго саҥа хаалаан эрэр киһи диэтэххэ тыла-өһө наһаа уус-уран буолар. Кини төрүккү ити төрдүгэр да баар үчүгэй тыллаах-өстөөх аймахтардаах. Инньэ гынан кыра эрдэҕиттэн кыһыл ойууну түктэ-түктэ артыыстыыр этэ. Сыыр, сыыр быарыгар олорон эрэ уруккаттан артыыс уонна суруйааччы буолара биллибитэ. Уонна дьэ оттон наһаа ааҕар этэ. Суруйааччылары барыларын билэр, дьэ хаамай сөбүлүүр үөрэнээччим этэ. Хайа баҕарар айар киһиэхэ аһаамай тугу тугу диэххэ сөбүй күүс-уох ылар иһирэ уота төрөөбүт дойдута буоллаҕа Ол курдук миэхэ эми бэйэм алланыым бэйэм өбүгэлэрим үөскээбит өтөхтөрө хаамай күндүлэр уонна күүс угар. Өрүү олох үөһүгэр сылдьар бастыҥ үлэлээх түмсүүнү бэлиэтээн, нэһилиэк салалтата массыына биэрэн, Баайаҕа саҥа түмэлигэр ыалдьыттыыр саха мындыр оҥоһугун илэ хараҕынан көрөн кэлэр кыаҕы бэлэхтээбит. Онно бэлэхпитин маннык эдьиийбит Варвара Егоровна тикпит маннык олбоҕун илдьэн бэлэхтээбиппит. Уонна өссө кинилэр эмиэ эргэ туох ыыппыттар этэ дии маннык былыргы оҥоһук ыҥыыр уонна туох баахыла тимирэ маннааҕы уустару бэлэхтээбиппит. Ол кыбартааннай хочуолунай баар буолара буоллар, өссө саҥа оскуола киирэрэ буоллар диэн оскуолабытын билигин наһаа наһаа тымныы уопсайынан күүсэ туох наада дииллэр капитальный ремонт дииллэр ол кэриэтин кырдьык улахан саҥа оскуола бүтүннүү детсад оскуола тутуллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ Төрүт сиргэ тапталтан үөскүүр иэйиилэрин бу курдук харалдан аҕам дьоно олохторугар, алгыстаах айымньыларыгар хоһуйаллар. Иоаким Дмитриевич Избеков, Уустаах Избеков, сахалартан биир бастакы идэтийбит таһымнаах сыана артыыһа. 1936 сыллаахха Лунанчарская аатынан Арассыыйа театральнай искусствотын институтун норуокка биллэринэн ГИТИС-ы бүтэрэн, түөрт кэриҥэ сыл Былатыан Ойуунускай аатынан Саха государственнай музыкальнай-драматическай театрыгар үлэлээбитэ. Ол сылдьан аҥаардас артыыс эрэ үлэтин толорбокко, кинигэ суруйуутун үлэтигэр умсугуйан дьарыктаммыта. Драматическай айымньылара бэлиэр классика буолан, биһиги өрөспүүбүлүкэбит историятыгар чиҥник киирбиттэрэ. Олор истэригэр аатырбыт композитордар Марк Жиркову уонна Генрих Литинскайы кытта бииргэ үллэһэн таһаарбыт Сыгый кырынаастыыр либреттолара Оотуй уонна Тоотуй айымньыта бааллар. Уустаах Избеков олус талааннаах худуоһунньук этэ. Бу талаанын кини 1934-35 сылларга ордук сайыннарбыта. 29 саастаах сылдьан 1938 сыллаахха өрөспүүбүлүкэтээҕи уруһуйдьуттар күрэстэригэр үһүс миэстэни ылбыта. Кини иннигэр кэлин албан ааттара дуорайбыт чулуу худуоһунньуктар Носов уонна Романов бааллара. Кини уран илиитин даҕайыытынан сиппит уруһуйдара үгүс дьон сэҥээриитин ылбыттара. Сүүрбэччэ хартыыналара күн бүгүн Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ хараллан тураллар. Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран төрөөбүт төрүт түөлбэтигэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээхтэн 7 километр курдук ыраах сытар Маандай диэн сиргэ олорбута. Манна 70 сылларга бэйэтин илиитинэн өбүгэлэрбит олорбут дьиэлэрин-уоттарын сөргүтэн, уоста сыспыт кутааны оттон, кэлбит эрэ киһи кэрэхсиир тиэргэнин дьэндэппитэ. Халлааҥҥа талаһар лабаалардаах, тулатыгар баай ис хоһоонноох ытык сэргэлэрдээх, аал луук мас модун бэйэтинэн бу сир киэргэлэ буолбута. Ону тэҥэ ойуун маһа биир бэлиэ миэстэни ылбыта. Манна Уустаах Избеков саха төрүт музыкальнай инструменнарын сөргүтэр үлэни саҕалаабыта. Кини күүһүнэн кылы хаҕар кырыымпабыт, дьаҕабыт, күпсүүрбүт саҥа тыыннанан, күн бүгүн хайа баҕар үҥкүү норуот кэлэктиибин көр. барытыгар бааллар, норуот култууратын билиһиннэрэргэ сүдү суолталаахтар. Маандай ол кэмҥэ тас дойду ыалдьыттара, араас туристар таптаан сылдьар сирдэрэ буолбута. Манна Америкаттан этнограф Маржоре Балзер иккитэ, Соҕуруу Кэриэйэттэн Тайгон диэн этнография институтун дириэктэрэ түөттэ, Францияттан этнограф Жак Карро иккитэ кэлэ сылдьыбыттара. Жак Карро ол кэннэ «Легенды Сибири» диэн француз тылынан кинигэтин таһаарбыта, онно Уустаах Избеков туһунан ахтыбытын ааҕыахха сөп. Иоаким Избеков ол кэмнээҕи үлэтин бастыҥ түмүгэ Майаттан «Кыталык» ансаамбыл төрүттэниитэ буолар. Ол саҕана эдэркээн Василий Винокуровы кытта саха үҥкүүтүн идэтийбит таһымҥа таһаарыыга үгүс сыраларын уурбуттара. Уустаах Избеков бу ансаамбылга бэйэтин аатын үйэтиппитэ диэтэхпитинэ, бука алҕаһаабаппыт буолуо. Кини туруорбут Кыталык ансаамбылы аатырдыбыт Оһуор үҥкүүтэ уонна Боотурдар үҥкүүлэрэ биһиги норуот киэн туттуута буолбута. Олунньу үһүс күнүгэр Саха СССР үтүөлээх артыыһа Иаким Дмитриевич Избеков Уустаах Избеков төрөөбүтэ 115 сыла. Саха норуотугар сүдү суолталаах ытык киһибит албан аата үйэлэргэ ааттана турдун. Асклон Семенов, Саҥа күн. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, хас сылын аайы биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр муус устар бэстибээл ыытыллар. Ол курдук бу чааска биһиги айар медиа оскуола туһунан кэпсэтэбит. Бу күрэх былырыыҥҥы кыайыылааҕа биһиэхэ ыалдьыттыыр. Ол курдук Михаил Ломоносов аатынан Москватааҕы судаарыстыбаннай университет суруналыыстыкаҕа факультетын устудьуона, былырыыҥҥы күрэх кыайыылааҕа Юлиана Винокурова ыалдьыттыыр. Үтүө сырдына, Юлиана. Дьэрэ бу айар медиа оскуолата дии ыытар күрэҕэр эн бастаан хайдах кэлбиккиний уонна туох санааттан бу күрэххэ кыттарга санаммыккыный? Мин айар медиа оскуолатыгар тиийиэм иннинэ бэйэм эмиэ медиа сфераҕа дьарыктанар этим. Ол иннинэ бэйэм эмиэ араас мероприятиялары, кэнсиэрдэри тэрийэр этим, уонна араас проекттары эмиэ продюсируйдуур этим. Ол иһин ол оннук медиа школа баарын билэн бараммын, эмиэ ол направление продюсирование маркетинг диэн направлениеҕа үөрэнэ киирбитим. Ол аата оскуола эрдэхтэн эн олус көхтөөхтүк бу араас тэрээһиннэргэ кыттыбыт эбиккин дии. Ол кэнтэн үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын бу Москватааҕы университетка Михаил Ломоносов аатынан университекка билигин бастакы курска үөрэнэ сылдьаҕын олус ситиһиилээхтик. Уоннаттан бу айар медиа оскуолата эйиэхэ бу үөрэххэ киирэргэ кынаттаабыта буолуо дии? Аха, мен санаабар кынаттаабыта диэхныыбын. Тоойохха мен айар медиа-школаҕа сылдьарбар 11 класс этим. Ол иһин бэйэм эмиэ направлениябын талыахпын наада этэ, экзаменнарбын талыахпын наада этэ. Но ол да иннинэ эппитим курдук бэйэм журналистиканан эмиэ дьарыктанар этим. Корреспонденынан үлэлии сылдьыбытым уонна бэйэм ону интэриэһиргиир этим. Ол да буоллар медиа-школа кэнниттэн бэйэм өйдөөбүтүм боростой классическай журналистикаҕа барбакка эрэ медиа-коммуникация диэн направлениены талыахпын баҕарарбын билбитим. Онтон бу оскуола эйиэхэ тугу биэрбитэй? Туохха чуолаан эн манна кэлэн баран хатаабаккын сатыыр буолбуккунуй, билбэккин билэр буолбуккун? Мин оттон бэйэм направлениебар хайдах бырайыагы хаҕылыы сытан бүтүөр дылы продюсируйдуурга үөрэммитим уонна хайдах конкуреннары анализтыырга, целевой аудиторияны буларга, үчүгэй контент оҥорорго, команданы үлэлэтэргэ үөрэммитим. Уонна бэйэм бэйэм командам командира этим. Ол иһин биһи икки кейс оҥорбуппут, онно коммерческий уонна социальный. Ол кейстэри оҥорорго мин өссө ол үөрэнэ сылдьаммын Восточно-экономический форумҥа продюсер помощнигынан үлэлии барбытым. Ол иһин атын куората сылдьаммын делегируйдуурга, хайдах команданы үлэлэтэргэ үөрэммитим. Онтон быйылгы күрэх уратытын кэпсиэхэ хас салаанан уонна кимнээх үөрэтиэхтэрэй? Бу сылга үс направление баар буолар. Видеограф, корреспондент уонна инфлюенсер, блогер диэн самый актуальный направлениелар дии. Билигин бары блогер булуохтарын баҕараллар, ол иһин эмиэ элбэх онно заявка бар. Уонна 5 февральтан саҕаланар. 5 күн теорияны үөрэтэллэр, онтон 5 күн практикаланаллар. Онтон бэйэн өссө ти олус элбэх проектордаахпын диэтин дии. Бу туһунан сиһилии сырдатын. Мин 16 ааспар бэйэм атмосфера диэн ааттаах креативный комьюнити оҥорбутум. Онно ол бырайыак сыала диэн эдэр музыканнардарга уонна эдэр дизайнердарга кинилэр сайдалларын гына площадка оҥорор диэн. Ол иһин бэйэбит эмиэ араас концердэри, квартирниктары оҥортообуппут уонна дизайнердары кытта бииргэ коллекцияларбытын оҥороммут эмиэ Arctic Fashion Show-га, Якутин Fashion Show-га Восточно-экономический форумҥа кыттыбыппыт. Онтон туох диэннэр манна көрөөччүлэрбит ииппиттэр сөп. Бу үөрэххин бүтэрэргэр биир кэлим экзамени хас балга туттараҥҥын бу Москватааҕы университетка киирдин диэннэр сэҥээрэллэр манна көрөөччүлэрбит. Так, мин бары экзаменнарбын аҕыс уонна тоҕус плюс балларга туттарбытым. Уонна ЕГЭ үрдүнэн өссө ДВИ диэн баара, дополнительное вступительное испытание диэн. Ол онно эбии эссе суруйаммын, 86 баллга туттараммын бюджетка киирбитим. Онтон дьэ быйылгы күрэххэ бу сайаапканы хомуйан бүппүттэрэ. Маныаха кыттааччыларга, быйылгы күрэх кыттааччыларыгар тугу этиэҥ этэй? Мин быйылгы кыттааччыларга баҕарыам этэ үчүгэйдик туох баар биэрэр билиилэри үчүгэйдик ылынарга уонна ол билиини бэйэлэрин проектарыгар үчүгэйдик тутталларыгар баҕарыам этэ. Аха. Оччоҕуна ол эбэтэр бу күрэххэ кэлэллэригэр кинилэр хайаатар даҕаны бырайыактаах кэлэллэр дуу, биитэр манна киирэн баранар суруйаллар дуу көмүскүүллэр? Эбэһээт бырайыактаах диэн буолбатах. Ол онно бээлэрэ эмиэ кэлэннэр хаҥаттаан үөрэнэллэр буоллаа дии. Бастакы 5 күн үөрэнэллэр, онно 5 күн дальше практикалананнар хаҥа бээлэрин проекттарын оҥорон саҕалыыллар. Биһи эмиэ команданы кытта бэйэбит ол хаҥа проекттар оҥорбуппут, саҥа кейстэрэ эрдэ суох проекттары буоллаа дии. Ол аата бу оскуола кырдьык даҕаны медиа-индустрияҕа буоллун, бу дьону кытта хамаандаҕа үлэлииргэ элбэҕи биэрэр эбит дии. Ульяна, бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт, үөрэххэр үрдүк ситиһиилэри уонна күнүн ситиһиилээх ааһарыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон хас күн аайы биһиги ханаалбытыгар киэһэ 9 чаастан Эн эрэ диэн сериал тахса турар. Үгүс көрөөччү дьэ бу сериалы сэҥээрбит уонна көрө сылдьар буолуохтааххыт. Бу чааска биһиги ыалдьыттарбыт сериалга оонньообут дьон буолаллар. Биһиэхэ Рита оруолун толорооччу Валентина Лисачева итиэннэ Вадим оруолун толорооччу Вячеслав Андреев ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Сериалы көрө сылдьаҕыт? Көрөн, аһаа күнай. Бэйэҕитин көрөр хайдах эбитий? Мен эппитим да Атын биле бэйэбин туратын көрөргө хатара дьикти баайһап. Онна биле көрөбүн онна Ожа мунар куһанара курсун булбуттар ожа бу ожа манна маннык саҕарыхтаах этим. Ожа манна маннык кырыахтаах этим. Биле уже бастаан уһуларгар биле хада то ой наһаа сүдүк табыллынна инди ханыгын ди. Онтон уже тураттан көрөн баран ой дьэ минустарбын бартын көрөбүн. Онатын дьоннор этэллэринэн биле Эс наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй табыллыбыккын дииллэр. Оҕоло халбын нааман чалох диэбит. Онтон Вадимҥа хайда? Миэхэ улаан атын дьик туораттан көрөргө бэйэҕин дьикти. Бастаан көрөргө дьикти этэ. Онтон уже көрө үөрэнэҕин, сериалга биэн мандык тардыһан бараҕын, интригаланан бараҕын. Биһи эмиэ холобур сюжетын үчүгдүк билбэт буоллахпыт. Бэйэбит олбун толоробут. Оны бу ис үттүн смыслын ханыырга олох ураты эйгэлээх паайа онно киһини тардар эбит. Аха, онтон аха бэйэҕэ тускутунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха эрэ туох дьарыктаах, ханна үлэлиир дьон буолаҕыт? Мин буллаҕына Лисачева Валентина диэммин. Бэйэм колледж культуры бүтэрбитим. СКД отделениетын. Онно билигин дойдубар Көбөкөн нэһилиэгэр методистынан үлэлиибин кулупка. Тугунан? Методист. Мин булаана Андреев Слава диэммин, Мээх Аластан сылдьабын. Билигин буллаҕына Артыкатааҕы государственный институт культура уонна искусстволар үөрэнэбин. Бэйэм эмиэ бу Валя курдук туохха колледж культура үөрэммиппит иккиэн тэҥҥэ, иккиэн тэҥҥэ бүтэрбиппит. Онто кини билии барбыта, мин дальше устудьуоннуом диэммин Үрдэтинэ барбытым. Билим бастакы курспун. Аха, режиссер-постановщик диэтин Хайысхан. Аха, онтон туох санааттан салайтаран бу сериалга уһуллар баҕа кэлбитэй? Бастаан однокурсниктарым били кастинга барбыттар этэ. Онно били эппиттэр быһыылаах, маннык кыыс наада диэннэр. Онно били хаартыскабын көрдөрбүттэр. Онно ол ыҥырбыттара. Ону били хадара бэйэм эмиэ эрдэттэн маннык киинэ эйгэтигэр игин сыстыахпын баҕарар этим. Ол иһин ол тиийбитим. Онно ол хайа туох буолбута собеседование курдук. Онтон били биллэриэхпит диэбиттэрэ ханнык оруол хайыырын. Онно уһуруйбуттара. Елена подругата буолаҕын да диэн. Аны дипломнай бириэмэтэ этэ. Онно биһиэхэ били бириэмэбит суох буолуон диэммин куттана-куттана да буоллар ча чааһа сөбүлэстим. Билэн элбэх оруолу оһоҕо буолуо диэммин. Онтон ол хайааммын элбэх спасибо күннээх эбиппин диэн ону эмиэ үөрэх быһыгар били хайааммын кыбытаммын диэбит курдук сылдьыбытым. Онтон Вадим бу эйгэҕэ бэйэн сыстаҕас ити чугас буолаҥҥын камераҕа даҕаны үлэлииргэр ырырҕаппатаҕым буолуо дии? Суох, олох бэйэм улахан ыарахаттары көрсүбэтэҕим тоҕо этэр бэйэм эрдэттэн баҕарар этим. Бу ханна эмит киинэҕэ дуу, сериалга дуу көстөн ылбыт киһи бэйэбин эмиэ туората көрө сүрдээх интэриэһинэй буолуо диэммин холонуохпун хабаарбытым. Ол курдук ити эппитин курдук эппитин курдук ким табаарыспыт кини кастинган ылбыта. Оны кастинг буолар эбит баран холонон көрө хайан. Эти VP собеседование кастинг курдук буолбута. Онно буллаҕына сөбүлүү көрбүттэрэ, сэргээбиттэрэ. Ону курдук этэҥҥэ үлэлээн саҕалаан барбыппыт. Оннук бөҕө буоллаҕа дии бу курдук сырдык ыраас эйгэлээх оҕолору киһи эрэ сөбүлүөх баҕа сөбүлүөн баҕарар дии. Онтон дьэ бу оруолгутун толороргутугар төһө ыарырҕаттын Вадимен хайдах ханааттан бу уопсайынан туруккар хайдах киирдин уонна оруолгун хайдах арыйдым дии санаатын? Билигин бу көрдөҕүн көрө сылдьар буоллаҕын дии. Бу билигин көрө сылдьабын. Аны бастаан онньуурбар хайдах эрэ бу оруолбун таптым, хэпкэ онньоотум диэн этэр кыах суох этэ. Хотя эрэ туох эрэ тиийбэтэ быһылаах, маннык гымматым быһылаах диэн. Но режиссербут Ольга кини бэккэ табан этэр этэ. Маннык гыныахтааххыт, маннык гыныахтааххыт, эн маннык гыммыккын бэйэн искэнэн хаҥнан чувствуйдан көр диэн этэр этэ. Ону ол биһиги кини этэрин оҥоробут, хайыыбыт, бэйэбит эмиэ ис турукпутугар киирэ-киирэбит. Та бэйэбит эрдэттэн туохха спектакльлэргэ нанньабыт дьоммут. Үөрүйэх. Үөрүйэхпит, артыыс артыыс эйгэтигэр оннуку үөрэнэхпит дьэ. Онтон бу камера өттүгэр үлэлиир опыт пока суох этэ. Онтон бу киирэн көрдүбүт сериалга онно ыараханы улаханы көрсүбэтибит хата. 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 Атын бу Рита оруола бэҕэр төһө майгынныырый бэйэн бу дьиҥ олоххор? Ханнык эрэ моменнарга майгынныыр һэ. Ханнык эрэ моменнарга олох били ыарахан этэ көрдөрөрбөр. Тэ били эмиэ этэргэ дылы биһиги спектакльлэргэ оонньуу дьуу диэн буоламмыт, сыанаҕа оонньуу дьуу буоламмыт, ханаабар били чэпчэки буолуо дии санаабытым. Антон бу камера көрөөтүн кытары вообще нырыкатын эбит. Хардахара били киинэҕэ били камераҕа оонньооһун, онно ол сыанаҕа оонньооһун диэн олох атын атынтар эбит. Ону били бастаан ыарахан этэ, бастыы күнүм олох аамый ыарахан этэ. Били бэйэбин хайдах арыйарга уже били циническая речка үөрэнэн хааллахпыт дии. Сыанаҕа улаханнык хаҥараһын, типа дорҕоонноох саҥарааһын диэн. Онон оннук хаҥараһытым хайдах эрэ онтон дьэ били үөрэнэн-үөрэнэн этэн Ольга этэн игин кырдьык үчүгэй баатык ыйан биэрэн онно хайааппыт ону оруолбар улахан ыараханы көрбөтөҕүм хэп били ханнык куһаҕан моменнарга кырдьык ыарахан этэ олох били по-другому куһаҕаннык саҥарар бар индия курдук а так онно улахан суох. Холобура киһи көрөр дии туораттан бу артыыс идэтэ суох дьону көрөҕүн уонна наһаа маннык киһиэхэ тиийимтиэ уонна кырдьыктыы били ылыннарар баайтык оонньуулар дии аһаа дьиннээх баҕайытык оонньууллар онтон ону көрөн холобура киһи эмиэ бу турукка хайдах киириэххэ сөбүй мин маны хайдах этиэм этэй эмиэ диигин диэ холобура холобур оҥостор буллаҕын диэ оннук идэтэ уо дьону көрөҥҥүн диэ аһаа онтон бу сериал көрөөччүгэ төһө тоҕоостоох дии саныгытый? Холобура, мин бэйэҕит санааҕытын истиэхпин баҕарабын. Һээт, көрөөччүгэ бу сериал тугу үөрэтиэй, тугу тириэрдиэй, тугу этиэй? Антон ханаатахпына били барыта аныгылыы дии. Онно буллаҕына бары эдэр оҕолор оонньуубут игин дии. Онно ханыхпар билиҥҥи үйэҕэ кини били бары хайдах арыллаан, хайаан үчүгэй баатык били тугун көрдөрөбүт диэн иһин. Ону улаана тугу тиэрдиэ диэн барыта үксүн били таптал темата дии. Онно буллаҕына доҕотторгун таҥнарыма диэн быһыылаах диэн хайыыбын, саныыбын. Били ол өттүтүн наһаа көрдөрөллөр, онно булаа чугас дьоҥун сыаналаа диэн. Бииргэ төрөөбүттэргин, ийэҕин, аҕаҕын диэн, осунан дьиэ кэргэҥҥин диэн. Билигин бу баары баарынан, хайдах баарынан, туох атыннарынан олоруохха диэн. Диэн. Онтон Вадим эн санааҕар? Ата же эпке эппитин курдук таптал өттө бар. Эти ийэ уонна оҕо сыһыана. Эжидии балты. Э, брат уонна убай. Э, кыз диэн. Эти барта сыһыан, эти кыыстаах уол диэн эмиэ барта сыһыан аньуонна. Эти доҕордуһуу таптал эмиэ бар диэн. Ол үчүгүйдүк көрдөрөр уонна отон чугас чоҥ кыдьык таҥнарыма кэлэтимэ диэн. Маннык гына хаадыйа. Аха. Өссө сериалга уһуллуо тигитту? Уһуллан ла. Кэтэһэбин. Кыдьык уһуллум этэ. Онтон билигин туора дьон улуссаҕа ааһан иһэн төһө билэр буоллулар? Миэхэ булааны били чугасы дэриэбинэлэр баалар һэ. Онно били бара дьоппула үлэбинэ деген һэ. Онно билэллэр сериалга ньаалтын дии инигэр хайылар. Чө баатыган дьон тоҕо главный ролга киирбэтин яхада мөҕө хыйын курдуктар. Дьоҥҥо туох дииллэр? Отон дьонум сэргээн көрөллөр, көтүппэккэ көрөллөр. Хата бэйэм көтө-көтө көрөбүн диэбит курдук. А так ол билэр дьонум миигин хата быһан дьаан диэн телефонум кыдьык эстэр. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн сэһэргээбиккитигэр олус үчүгэйдик кэпсэтиини таһаарбыккытыгар махтанабыт, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Онон күндү көрөөччүлэрбит хас киэһэ аайы буолар эн эрэ сериалы көтүппэккэ көрүн, биһиги ханаалбытын кытта мэлдьи бииргэ буолун. Онтон бу чааска биһиги кинигэни ааҕыы тиэмэтигэр кэпсэтиэҕиҥ. Ол курдук биһиэхэ айар кинигэ кыһатын реклама салаатын салайааччыта Анисия Неустроева ыалдьыттыыр. Үтүө сардан Анисия. Үтүө сарданан. Саҥа кинигэни сүрэхтиибит уонна саҥа кинигэлэри сырдатабыт көрөөччүлэргэ. Бүгүн ханнык кинигэлэри илдьэ кэллиҥ? Бүгүн онтон илдьэ кэлбит кинигэлэрим саҥа да баар, уруккулар да бааллар. Бастаан саҥа кинигэбиттэн саҕалаатахпына, бу календарь знаменательных памятных дат диэн хас сылын ахсын тахсар таһаарыы. Манна култуура уонна бэлиитикэ эйгэтигэр бэлиэ күннэр нууччалыы, сахалыы буоллаҕа дии, саха сирин киэнэ киирэ сылдьаллар. Оттон семья үлэһиттэригэр, контент оҥорор дьоҥҥо, учууталларга, педагогтарга, библиотекардарга олус наадалаах дии саныыбын. Холобур, Саха сирин даататын биһиги интернеттэн булан ылыахпытын ылымыахпытын сөп. Ону таһынан бу олоҥхонон оҕону уһуйуу диэн кинигэни мэлдьэ кэллим. Бу кинигэбит биһи сүрэхтэниитэ буолуохтаах бу смарт библиотекаҕа олунньуга. Бу кинигэттэн биһиги култуурабыт министрин көҕүлээһининэн таҕыста диэххэ сөп. Манна сценарийдар киирдилэр. То олоҥхону уопсайынан ааҕан сценарий оҥорор оҕолорго олус ыарахан диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ оттон улахан да киһи олоҥхону ааҕан дэбигистик өйдүүрэ Оннук өйгө хатанара олус ыарахан. Ол иһин буоллаҕына бу дьэ опыттаах педагог Августа Федотовна Степанова диэн олус үчүгэйдик олоҥхону кыччатан сценарий оҥортоон дьэ бу кинигэтигэр киллэрдэ. Иһин арыйан көрдөрөбүт. Кинигэтэ бу пособие диэн буолар сөп, оҕолорго анаан диэн буолбатах. Педагогтарга эмиэ итээччилэргэ, уһуйааччыларга, учууталларга, оҕолоругар били үөрэтэн олоҥхону туруоралларыгар наадалаах. Манна сценарий эрэ буолбакка, манна викторина бар, уонна таабырыннар бааллар. Манна холобура оҕо олоҥхону өйдүүрүгэр анаан көмө материаллаах. Бу кинигэ атыыга баар, дээх үчүгэй кинигэ диэхпин баҕарабын. Уонна бэлэххэ бу эмиэ саҥа бу маннык свиток биһиэхэ тахха сылдьыбыта айыыһыт быйыл оттон дьиэ кэргэн ыла дии дьиэ кэргэҥҥэ улахан болҕомто ууруллуоҕа дии саныыбын онтон хас биирдии ыалга маннык айыыһыт ийэ хотун алгыстаах постара айаннаҕына наһаа үчүгэй буолуо Соторуттан свитога эмиэ кэлиэҕэ, дьон олус сөбүлээн ылбыттара. Маннык булухана баар уонна кырата эмиэ баар. Аха, онтон маннык хас атын уруһуйдара баалар дуу? Атын уруһуйдар билигин хуохтар, ол эрэн сотору баар буолуохтара. Сыаната төһөнүй бу маннык? Бу 5 мөһөх курдук. Сөп, оҕо сылыгар уонна бу дьиэ кэргэн сылыгарынан олус үчүгэй дии. Оннуттан биһиги кырачаан бастакы кылаас үөрэнээччилэрэ букубаары бүтэрэллэрэ дьэ бу тиийэн кэллэ. Араха бу ыйга бырааһынньык буолара буолуо. Ону дьэ оскуола оҕолоругар бу икки кинигэ дьэ кэллим. Биһиэхэ оттон оҕо кинигэтэ олус элбэх. Бу таһаарар кинигэлэрбит хэттион оҕоҕон бырыһаннара барыта оҕоҕо ананар диэххэ сөп. Оннуттан интэриэһинэй диэммин бу Ирбэт тоҥ кистэлэҥнэрэ диэн Тоҕочоон сериянан тахсыбыт кинигэни дьэ кэллим. Манна Тоҕочоон диэн биһиэхэ 13 11 сыллаахтан олохтоммут серия. Манна араас дьэ били оҕо билиэн көрүөн баҕалаах тиэмэлэригэр маннык кинигэ тахсар. Бу маны көннөрү киһи буолбакка, биһиэхэ бу ааптар Готовцев Семен Петрович Саха сирин бары муннуктарын ирбэт тоҥун үөрэппит инженер-геолог буолар. Кини олус интэриэһинэй дааннайдары манна биэрэр. Оҕоҕо даҕаны улахан да киһиэхэ олус Холобура, бу маннык нууччалыы версията олус элбэх буоллаҕа дии. Аха, ти геология тематыгар буоллун, география да тематыгар эти араас атластар деген бааллар дии. Аха, нууччалыы тылынан элбэх, онтон сахалыы тылынан олус хааччахтаах дии. Хааччахтаах даҕаны уонна үрбэт тоҥ улаханнык үөрэтиллэ илик диэххэ сөп. Ол эрэн сир дойду үрдүгэр барытыгар баар эбит, Австралияҕа эрэ суох эбит. Бу кинигэттэн билбитим. Ол гынан баран саха сирин учуонайдара ордук үөрэтэллэр. Ол иһин интернекка да хоҕо буолуо дии саныыбын. Ата баҕар баара буолар. Онотон былыр-былыр диэн бу арт историялар диэн үрдээх үчүгэй Айталина Михайлова диэн худуоһунньук ойууларынан маннык история ааспыт сылга тахыбыта эрээри билигин да тыга баар. Бу кинигэни иччэ кэллим. Тоҕо диэтэххэ бу дьэ буквары бүтэрбит оҕолор билэн турар аҕыахтарын наада буоллаҕа дии. Ол иһин кинигэ бастыҥ бэлэх буолар диэн бу историяны эмиэ ылын диэн бэлиэхпин баҕарабын. Онно олус үчүгэй улахан дьэрэкээн Шрива. уруһуйдаах уонна шрива эмиэ улахан эбит дии. Аха, шрива улахан, бу дьэ шрива улахана наһаа үчүгэй. Онно ойуулара наһаа үчүгэйдэр. Манна тылбаастар хас даҕаны история бар, оннуттан тылбаас историялар эмиэ бааллар. Дьэ уонна бу быйыл оҕо сылыгар анаан эһиги үгүс конкурстары, күрэхтэри тэрийэн эрэҕит оҕолорго анаан бу туһунан кэпсиэххэ. Аха, бу туһунан кэпсиэххэ, тон оҕо да ыла, онутун биһиги сотору төрөөбүт тылын сурук бичик күнүгэр бырааһынньыкпыт эмиэ буолаары турар. Онно наамы бу икки күрэҕи тэҥинэн биллэрдибит диэххэ. Бастакы күрэхпит Учук-учук диэн кыра балтараа саастарыттан саҥарар буолбут оҕоттон саҕалаан уон саастарыгар диэри оҕолорго күрэх биллэрдибит. Аха, кыайыылаахтары категориянан араараҕыттар? Категориянан араарабы биллэн турар. Онуттан бары, бары бириис ылыахтара. Манна ол маҥнайгы миэстэ, иккис миэстэ диэн хуох, биһирэбил бириис баар буолуон сөп. Онно бу кыттыбыт оҕолорго барыларыгар добун сурук биэриэхпит, уонна наһаа бэлэхтэри биэриэхпит. Манна видеоҕа устан биһиэхэ электроннай почта ытырыытыаххытын наада. Онуттан төрөппүттэр куттаналлар социальнай системҥэ таһааран кэбиһиэхтэрэ диэн. Манна сөбүлэҥэ суох биһиги таһаарбаппыт. Ыйтан баран биирдэ. Ол иһин ыытын уонна оҕо сахалыы саҥарарын истэр, сахалыы хоһоону ааҕара киһи сүрэҕин быарын ортотунан киирэр дии, олох киһи көрө-көрө үөрэр диэбит курдук, ол иһин хайаан даҕаны кыттар. Төлөбүрдээх да кыттыыга? Ух, төлөбүрдэрэ суохтар. Иккис күрэспит буоллаҕына, дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах Бу Семен Новгородов алпаабытын уонна букубаарын тиэмэтигэр оҥоһуктарга. Бу хаһыс эрэ сылын номнуо үһүс сылын ыытыллар быһалаах. Маннык үгэс буолбут конкурс буолар. Тохсунньу 31 күнтэн олунньу 9 күннэригэр диэри ыыта охсуоххутун наада. Уонна манна эмиэ бириистэр бар буолуохтара. Дьэ, бу сарсыарда Анисия кэлэҥҥин олус үчүгэйдик бу хаҥа тахсыбыт кинигэлэр туһунан сырдаппыккар итиэннэ күрэх күрэххит туһунан кэпсээбиккэр махтанабыт, күнүн ситиһиилээх буолун. Онон күндү көрөөччүлэрбит, айар кинигэ кыһатын күрэхтэригэр кыттын, кинигэтин атыылаһын, билиилээх буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, өскөтүн эһиги ырыаҕа, тойукка, чабырҕахха итиэннэ бу хомуһу тардарга үөрэниэххитин баҕарар буоллаххытына, үс ыйдаах дьарык буолаары турар. Ол дьарыгы аан дойду култууратын маастара, аан дойду виртуоз хомусчута, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варвара Степанова Арчина ыытыаҕа. Арчина бүгүн биһиги биэриибит ыалдьыта үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Аха. Дьарчина, бу төрдүгэр ускар хомуһунан дьарыктанар дьон уопсайынан бу маннык култуура эйгэтигэр сыһыаннаах дьон төһөлбэҕэтэй уопсайынан баар этэ дуо? Оттон ити ырыа-тойук уопсайынан биһи өбүгэбититтэн бэриллэр дии. Хас биирдии саха киһитэ ыллыыр-туойар дьоҕурдаах. Уонна мин бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Мэлдьэхсититтэн төрүттээхпин. Онно мин кыра сылдьаммын таайдарбын Илья Васильевич Колесов алгыстыырын, туойарын, илин эҥэрдии туойарын истэр этим. Уонна кини бииргэ төрөөбүтэ Иннокентий Васильевич Колесов Лэгэнтээс диэн норуот ырыаһыта. Кинилэр ырыаларын, тойуктарын истэн улааппытым. Оннуттан кыра эрдэхпиттэн ити сахалыы ырыаны, тойугу толорорго били бэйэм сөбүлээн толорор этим һэ. Онтон оскуолаҕа били оҕо оҕо уһуйааныгар сылдьаммын туойан хаҕалаабытым. Онтон оскуолаҕа били аныгы олох тэтимигэр хайааммын фонограмманы эмиэ ыллыһыдьыбытым. Уонна бу тохсус кылааһы бүтэрэн бараммын бэйэм бу ырыаһыт, тойуксут тобуһаҕа фольклорун толорор ньымаларыгар уһуйуллуохтаахпын диэммин бу Марк Жирков аатынан музыкальнай колледжка фольклор халаатыгар үөрэнэ киирбитим. Олох ситимҥин быспакка, ол удьуордаргын салҕаан, билигин уһуйааччы да быһыытынан, бу аан дойду виртуоһун да быһыытынан үлэлии-хамсыы сылдьаҕын бу эйгэҕэ ылсаҥҥын. Онтон бу уһуйааччы буолар санаа уонна бу төрөөбүт төрүт үгэспитин сайыннарар сыал-сорук эйиэхэ хаһан кэлбитэй? Онто ол музыкальнай училище үөрэнэр тахпына буолуо. Тоҕо диэтэххинэ, киһи били оҕо буллаҕым дии. Оҕо оҕо сылдьаммын үөрэнэ киирбитим уонна иккис курстан хаҕалаан дьэ олох били дириҥник ылсан туран нууччалыы эттэххэ били фанатично дьарыктанан тураммын үлүһүйэн үөрэммитим. Оннотон бу мин музыкальнай училищены бүтэрэрбэр уһуйааччым Альбина Михайловна Дегтярева бэйэтэ үөрэтэр ньыматын били удьуордаан хаалларан барбыта үһү. Онно гынан үөрэхпин бүтэрээт даҕаны музыкальнай училищеҕа үлэһитинэн хаалбытым. Онтон бу устудьуоннары үөрэтэрин таһынан бэйэн айар үлэн тэтимэ хайдаҕый? Онто айар үлэ тэтимэ үчүгэйдик баран иһэр. Быйылгы сылга хомус түмэлэ тэрийбит концерт медитация диэн ыыппыппыт 99 күнүгэр виртуоз хомусчуту кытта Спиридон Спиридонович Шишигинныын уонна ити ырыаһыт Сайыналыын эмиэ концерт медитация диэни уһуотахсын ыытар проегы киллэрдибит. Уонна бу буолаары турар олунньу аҕыс күнүгэр Орто дойдуга гастрономический театр диэҥҥэ кэнсиэр көрдөрө барыахтаах. Онтон үөрэтэр ити дьарыккар ханнык көрүҥнэри чуолаан киллэрэн үөрэтэҕиний дьон Ити дьарык буолна бастатан туран үс ыйдаах ээ. Тоҕо диэтэххинэ били бэйэм бу үөрэппит мин 19 сыл үлэлии үлэлии 19 сылбын үлэлии сылдьабын сөп. Ону быстах били мастер-класс индиэн ыытабын. Ону дьон маннык диэн баар холобур холобур биир киһи кэлэр үөрэнэ уонна кэлэн баран аныгыскы ыйыым буолан баран мастер-класс ыытарбар эмиэ ол же киһи кэлэр уонна оннук уже таһымнаах били хайдыыта суох кэлэн хаалар һэ ону уонна толкуйдаан бараммын киһи биирдэ ылынан баран били дьарыгырбат эбит дьэ үөрэнним уонна били маннык ол үөрүйэҕим сылдьыахтаах дии саныыр быһалаах оннук буолбатах били дьарык наар наада һэ мэлдьи мэлдьи дьарыктаныахтаахпыт ол иһин оччоҕунар хайдар буллахпыт оччоҕунар тупсабыт уонна бу оонньуур дьоҕурун хайдар ыллыыр дьоҕурун хайдар һэ иннэ диэн түмүктэн ити 2020 сылтан үс ыйдаах курсу оҥоробун үс ыйдаах курска били киһи үс ый тухары били наар дьарыктанар туоха киирэр. Онтон олох бу манан үлүһүйбэт, олох били эрээри олус баҕалаах дьоннор кэлиэхтэрин сөп Олус баҕалаах дьоннор кэлэллэр. Бу маннык дьарыкка именно баҕалаах дьоннор киирэллэр. Баҕарбат киһи сайдыбат. Киһи баҕарыахтаах, баҕаран туран дьарыгырыахтаах, оччоҕуна эрэ ылсан били бэйэтигэр иҥэринэр. Онтон үөрэххэ үөрэниэн баҕалаахтар сайаапкаларын ханна хаалларалларый, хайдах билсэллэрий уонна үөрэх ханна барар барый? Үөрэхпитин буолна бастаан музыкальнай училище дьиэтигэр хаҕылыахпыт. Онтон буоллаҕына ол энергия диэн киһини сайыннарыы киинин сайына киинигэр салгыахтаахпыт. Үс ый устата онно буолар, уонна миэхэ эриэннэр хоруйтараллар. Нэдиэлэҕэ иккитэ дьарык буолар уонна фольклор көрүҥнэригэр тойук араастара, түөлбэнэн уратылара, оһуохай түөлбэнэн уратылара, чабырҕахха сөпкө хаҥарыы, тыыныы уонна хомуска араас оонньуулары үөрэтэбит. Уонна олох бу эйиэхэ дьарыктанан бараннар эн үөрэххин ааспыт дьон туоһу сурук туоһу сурук туталлар. Туталлар. Уонна норуот ырыалартан хомуйаммын манна хомуурунньук оҥорбутум. QR-кодтаах иһиллэр хүрбэччэ ырыа баар. Ол хомуурунньугу туталлар. Уонна хомуска үөрэтии туоҕун. Атын маннык диэн сэҥээрдим хэп бу хомуһун илиигэр тутан олорор хомуһун уонна түөскэр илинэн олорор хомуһун араас уратылаах биллэн турар. Эйиэхэ бэйэҕэр илиигэр төһө хомустааххыный уонна ити уратылаһар дуо бэйэ-бэйэлэриттэн? Хайдах Мин бэйэм били үлэлиир хомустарым уончалар. Уонна киһи сыанаҕа таххарга, били кэнсиэркэ оонньуурга туһунан хомус, үөрэтэргэ туһунан хомус диэн сөп. Уонна айымньыларынан араарабыт холобура. Бу айымньыга мин бу маннык үрдүк тыастаах хомуһунан оонньуубун, маннык айымньыга намыһах тыастаах хомуһунан оонньуубун. Тональноһынан уонна тыынынан араарыллар. Аха. Дьэ, онон кэпсэтиибит түмүгэр көрөөччүлэргэ бэйэбит ыҥырыыбытын тириэрдиэххэ. Олунньу бэһис күнтэн сахалыы ырыаҕа, тойукка, хомуска оонньуурга үс ыйдаах дьарыкка ыҥырабыт. Онтон бүгүн сарсыарда Арчынаны тутан олороммут, бачча студияҕа ыҥыран бараммыт биһиги хомустаппакка ыыппаппыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн сарсыардабытын биһиги дьүрүскэн хомус тыаһынан саҕалыаҕыҥ. Онон Арчына, баһаалыста, хомуһун тыаһын студияҕа уонна көрөөччүлэргэ бэлэхтииргэр. Күөхтэҕ арыгы хаан киирэҥҥин Хочо күөхтэ хонутугар Хоҕустардар уоларын Хохуораах тыалардаах Хоҕугу арахсан Хоҥкунастай тыаскынан Хоҥкуначчыэн хоһуй. Күндү көрөөччүлэрбит, манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Хайаатар даҕаны доруобай, чэбдик сылдьын. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолуҥ.